Dyma fideo byr o Cargobot. Ewch, sleidiwch lawr ar y sgrin a teipwch mewn Cargobot a deithau a edrych fel hyn. Clicwch arno fe. Yn syml, pwrpas yr app hon yw i dysgu chi darn bach y beth i rhaglenni a pethau syml sy'n mynd gyda fe. Cyffwrddwch ar sgrin. Ar y dechrau, mae'r tutorials yn lle dda i dechrau gyda. Cliciwch arno nhw, a ewch i'r un gyntaf. Fel chi'n gweld, dwi wedi gwneud o'r blaen. Chi'n mynd lawr, gewch chi'n lawr, un draw, a wedyn un lawr to, a gwasgwch play. I gael Cargobot i mynd lawr, ewch draw a welwch chi saith sy'n pwynto am lawr, gwasgwch honna a drago fe i'r slot gyntaf. Wedyn gwasgwch play, ond newch chi weld, mae fe'n mynd lawr, ond mae fe wastad yn dod nôl lan. Wedyn i gael symud draw, mae saith yn pwynto i'r dde. Gwasgwch ar honna, llusgo fe draw. Newch chi weld, mae fe'n gwneud 2 symudiad. A wedyn yr un diwetha, ewch am y saith sy'n pwynto lawr eto. Wedyn gwasgwch play. Mae wedi symud e. Nawr rydym wedi gorffen hon, ewn ni nôl i menyw, ac o un nes i yn gynharach. Hon yw'r un rhwyddaf o lefel rhwydda, enw double flip. Fel chi gallu gweld, dwi barod wedi gorffen e, ac o sut mae fe'n weithio. Os rydych wedi bod yn cyffwrddus gyda'r tutorials, fe allwch chi symud mlaen i hon. Fe allwch chi symud mlaen i hon. Fe o'n i stopa fe nawr a fewn i nôl i menyw. Chi'n gallu mynd o rhwydd i canol i galed i'r 2 lefel sydd yn ria galed. Dwi'n credu bod hon yn app dda oherwydd mae'n helpu ni i rhaglenni yn syml ac mae am ddim. Mwynhewch.